Lè' Amjad, kanto. Ghulâ bâdâ parlon ka sampèyan. Ghulâ ghi' bhuru èparèngè obâng bân Kè Aziz, ècabisi. Ghulâ nyombhângnga keramik. Pèssè sè èbâghi èparèngè Kè Aziz, kabelliyaghi napa semmèn, napa apa dhiyâ. Ghulâ ta' narèma'a, tapè ghulâ mellè andil, ghulâ terro èakowa ghu'-lagghu' neng akhèrat sareng Kè Aziz. Para rabu. Engko' apidato nyombhâng, bân ta' apidato, dâ' emma sombhâng. Elu, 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 elu. Elu, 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 elu. Dâ' emma abân, Bu. Kala' dus, dus kala', dus kala', dus kala', dus kala', dus kala'. Dus, dus kala'. Pas tandi dus. Ha, kala'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah was Samahah wal Karamah, Kiai Haji Abdul Aziz Baydawi, Lc., beserta majelis keluarga pengasuh, Kiai Khazin Baydawi, Kiai Marzuki Baydawi, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang saya hormati serta saya muliakan para musyrif musyrifah di pondok pesantren tercinta ini, yang saya hormati para pejabat pemerintah yang hadir, otamaèpon kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè abdhina amolja'aghin panitia penyelenggara Haul Akbar Masyayikh MDG Bajur, sekaligus peresmian Masjid Agung Al-Azhar, sekaligus launching aplikasi Murattal Al-Quran dari guru kita bersama Kiai Haji Abdul Aziz Baydawi, Lc. Yang saya hormati sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, bhâghus santri lakè' maupun santri binè', sè sadhâjâna malar moghâ ngaollèya èlmo manfaat, ngaollèya èlmo barokah, bân malar moghâ èparèngana sukses ngafallaghi Al-Qur'an, menjadi ahlul Qur'an, menjadi ahlullah wa khassatuhu, bân ghu'-lagghu' malar moghâ maso' sowarghâ asareng Al-Qur'an. To-potona ghu'-lagghu' malar moghâ jhughân dhâddhiyâ orèng sè hafal Al-Qur'an. Alhamdulillah, pagi arè samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan menyaksikan sekaligus menjadi saksi penting. Ka'dinto saksè. Ajunan samangkèn lè'-alè' santrè pondhuk ka'dinto menjadi saksi penting. Nalèkana Kiai Haji Abdul Aziz ghu'-lagghu' ampon seppo, malar moghâ beliau lanjhâng omor. Ka'dinto santrè-santrè ghu'-lagghu' santrè anyar, ghu'-lagghu' akan tahu bagaimana cerita pendirian pondok pesantren, cerita pendirian lembaga pendidikan, dan cerita pendirian masjid, panjhennengngan sè onèng. Bân insyaallah, jhâ' sakènga bâdâ buku ghu'-lagghu'. Sè ka'dimma buku ka'dinto bercerita tentang napak tilas berdirinya pondok pesantren ka'dinto, panjhennengngan jadi saksi hidup. Bân panjhennengngan malar moghâ jhughân bisa menebarkan èlmo-èlmo sè kaollè ka'dinto bâdâ nèng è compo' bi'-dhibi' sèbâng. Para rabu, pertama, dân kaulâ èpèntaè tolong. Èstona sangat ta' pantes kaangghuy berceramah di hadapan para ajunan sadhâjâ. Coma karena ka'dinto ikraman wa ijlalan li syaikhina Kiai Haji Abdul Aziz Baidawi, dân kaulâ memaksakan diri. Para rabu, lè'-alè' santrè bân para wali murid, wali santrè sè bâdâ. Pertama, pacè' rajâna sokkorra. Ngghi. È Bajur panèka bâdâ pondhuk sè khusus ngafallaghi Al-Qur'an. Aponapa dân kaulâ ma' mator saka'dinto? Bâdâna pondhuk sè menghafal Al-Qur'an ka'dinto bisa ajamin Bajur, Pakong, Bâru', bahkan Mekkasân, bahkan Indonesia èparèngè salamet bân Allah. Èparèngè salamet. Dân kaulâ mondhut dâ' Qiyas Aulawi. Bâdâ ulama adhâbu è dâlem tafsir Al-Qurtubi otabâ Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. È nalèkana Allah adhâbu, "Yu'til hikmata may yasha, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Oh, pondhuk Qur'an langsung tel-potel sala. Langsung pacerapan. Pon. Nalèkana Allah adhâbu ka'dinto, bâdâ sèttong ulama adhâbu, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhu." Allah ka'dinto bilâ kasokan matorona musibah dâri attas bhumè. Matorona. Nalèkana musibah ka'dinto ampon la ngaghâ' torona, pas ternyata Allah masih mendengar è bhumè sè èpatorona musibah ka'dinto bâdâ orèng sè latèn morok Al-Qur'an ka na'-kana' kènè'. As-sibyan. Sarafa dzalika anhu. Maka Allah Ta'ala ka'dinto para rabu mamèngo musibah sè èpatorona, ènyarèyaghi kennengngan yang tidak peduli kepada Al-Qur'an. Dhâddhi, mon bâdâ orèng èkoca' pahlawan tanpa tanda jasa, semata-mata siapa itu? Hakikatnya adalah guru kaulâ ajunan Kiai Haji Abdul Aziz bân para pangajar-pangajar Al-Qur'an sè bâdâ neng è dhisa-dhisa. Merekalah, beliaulah adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Panjhennengngan ma' mator, ma' koca' tanpa tanda jasa, Kiai. Nah, pabâjâr. Ki Abdul Aziz ka'dinto mènabi bâdâ bâjârân, ta' cokop mon ghun 2 miliar sabulân. Mon jhât èbâjârâ resmi, 2 miliar sabulân, sabulân 2 miliar gajina, ta' cokop. Ta' cokop maksod kadhi ponapa? Ta' pantes mon ghun èbâjâr 2 miliar. Bâdâ kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Salikit Thariqil Akhirah, ka'dinto karya Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid Madinah. Bâdâ pejabat lambâ' massra'aghi pottrana kaangghuy èajhârin Al-Qur'an dâ' ka sèttong kèyaè. Para' ollè sajuz, pas nyambi bhekta, pas abhekta obâng bâk bânnya', yâ langghep padâ bân nèka. Rèmon pas satosan èbu mah bârâmpa. Pas nyambi nèka. Kèn, yang bânnè pèssè nèka. Bânnya' nèka. Ngghi. Padâ bân mendil bân. Padâ bân nèka. Èparèngaghi ka kèyaè ka'dinto. Kèyaè, Ka'dinto tor-ator ka ajunan. Sè kèyaè ka'dinto pas adhâbu, "Uh, saporana. Apa-apa, na'? Ta' pantes abdhina. Pon ngajhâri ta' dâpa' sajus, èberri'na pèssè bânnya' kadhi ka'dinto." Napa jâwâbbhâ kèyaè? Jâwâbbhâ pejabat. "Mayu, na', molè, na'. Mayu ngallè." "Bâ, ma' ngallè, Pak?" "Ta' pantes èkaghuru orèng nga'." "Bâ, masa ka'dinto, Pak?" "Innahu mustahinun bil Qur'an." Orèng nga' jârèya jârèya ngèna Al-Qur'an, Cong. Bâ'ân jârèya èpataos sajus korang sakonè', ta' cokop pèssè satombhughân kadhi rèya onto' èparèngaghi. Napa polè ajunan pas sampè' ngafallaghi Qur'an, marè 30 juz, marè wisuda, tahqiq, juwâl romana pan. Enten, gen, gen ghâllu, gen ghâllu. Bâ, mungkin. Juwâl romana pan. Juwâl emmas embu'en, juwâl sapèna, patadâ' sakalè, atorraghi sebagai tanda terima kasih Ki Abdul Aziz. Ta' cokop. Jhâ' ghellâ' la tao ghun jhâ' cerrè' kan. Sampèyan pamator, nèka ta' rèng kèyaè lambâ', kèyaè nèng è kètab. Torè ta' patè lambâ', ghi' ollè 100 taon. Satu abad, pasèra? Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Panjhennengngan mènabi dâri Baliga. Sè Baliga mangkèn parappa'na macet ka rowa. Wah, kalao. Wah, dhâggi' tapangghi bân pertigaan, partellon. Bilâ ka kiri, nèka Srèsè. Bilâ ka kanan, ka'dinto, Modung, Bangkalan. Sebelum panjhennengngan maso' ka Modung, nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Kedungdung, Modung, Bangkalan. Bâdâ pondok pesantren dâjâ jhâlân, nyamana pesantrenna Miftahul Ulum Al-Islami. Ka'dinto pondhugghâ Kiai Haji Ilyas almarhum, andi' aba nyamana Kiai Khotib. Kiai Khotib nèka lambâ' ngajhi ka Syekhona Kholil. Dâpa' ngajhi ka Syekhona Kholil, polana ka'dinto hatam. Bânnè Qur'an. Hatam Fatihah sè ghun pèttong ayat, ghun. Dâri bhungana abana Kiai Khotib ka'dinto, pas asalameddhân nyambelli sapè sacokop orèng sadhisa. Oh. Kan kaulâ mator ka panjhennengngan, Bu, ghi, Bu, ghi. Kaulâ ta' mator ka sè bâgiyân leng-celleng nèka kan santrè. Nèka bânnè tugas santrè, tugas sampèyan. Kaulâ mator, mon Fatihah dâlem nyambelli sapè sacokop orèng sadhisa. Padâ remma mon 30 juz. Ngabi' bârâmpa limusin. Bhunten, nèka tidak ada pesanan, tidak ada pesanan anu dari Ki Abdul Aziz, enggak. Kaulâ matora dhibi' ka panjhennengngan. Ya, dâ' remma jhâ' kaulâ èonjhâng. Kodhu ngabâlâ bâdâna. Èngghi. Ya, ètarèma ya, torè ta' ètarèma, ta' masalah. Paham? Coma kaulâ matora. Sekali lagi, kaulâ matora. Mon akompol mangkèn rèng Bajur, èngghi? Kaulâ matora. Bu, Bapa', sè rèng Bajur. È ka'dinto nè jhâ' sakènga tower, tower rajâ. Semua aplikasi telepon, operator telepon, nèka bisa è ka'dinto. Dhâddhi jhâ' sakènga tower, tower rajâ. Kèng ghellâ' non. Biyasana sè mèlo sinyal sè jhâu, sè semma' ta' mèlo. Nah, ada seorang penyair Arab, itu menurut saya tidak berlebihan. Al-alimu kal Ka'bah. Al-alim kal Ka'bah. Orèng alim padâ bân Ka'bah. Ya'tiha al-bu'ada. Sè dâteng sè jhâu. Ki Abdul Aziz panèka padâ bân Ka'bah. Sè mondhuk jhâu. Bhângkalan bâdâ? Wah, jhâu kan. Sumenep bâdâ? Wah, jhâu kan. Jember bâdâ? Wah, jhâu kan. Jhâu kan. Bali bâdâ? Aro, jhâu kan. Jhâu. Patanya polè, Jakarta bâdâ? Bâdâ. Bajur sakonè'. dâteng, ta' patè peduli. Paham? Kenyataan. Ongghuwân. Pas sanèka, èdingngaghi. Sènga' marèn mon bhendher jhâ' atowat, yâ. Èdingngaghi. Mon semma'-semma', dâ' jhâ' ghun drasis. Jhâ' ghun dras. Kana' bilâ. Bâdâ? Yâ, wis la. Demi Allah, Kè Asis ta' bu-dhâbu napa ka dhân kaulâ. Masalah drasis, ten, ta' bu-dhâbu napa. Kèng kaulâ la ngoca'. Iyâ, mon bhendher, ambuwi. Ghâbây apa bâddhâ, mon essèna ta' sesuai bân bâddhâ? Ghâbây apa towa, mon dâ' essèna? Sè kakana kan essèna bânnè bâddhâna. Bhender? Bâddhâna kongguwan è dâlem kerepek tètè. Ghâbây apa ghi? Dinah makè bâddhâ plastik, ollè dâlem bâdâ wafer. Bhender? Dinah makè dâ-ngodâ, kèng essèna lebbi padat bân sè seppo. Betul? Maka dâri ka'dinto, dân kaulâ minta tolong panjhennengngan, wahai orèng Bajur, nèka adalah curahan hati saya. Karena kaulâ èonjhâng. Karena kaulâ èonjhâng sareng Kè Abdul Aziz, torè kaandi' ghâlânon, wahai orèng Bajur. Rèng Bajur rè pas ta' andi' dhusa gara-gara bâdâ pondhuk nèka. Masih nèka. Ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto, hokomma fardhu kifayah. Dhâddhi mon dâ' sè apal kabbhi, dhusa kabbhi. Bâdâ Kè Aziz, pas bâdâ sè apal è Bajur, berarti alhamdulillah, pas noro' ta' dhusa. Ètolongin, ta' nolongin, arèya tasalèp è dimma? Allahumma sholli ala Muhammad. Torè sè nèka bhâi la ta' repot-repot. Engko' anu aro molaè pas kasmarè rèya. Jadi kaki. Neng ra. Bân sala ta' mamondhuk kanan, bhâghus nyoro mrol. Jadi kaki. Torè sè nèka bhâi la ta' repot-repot. Lagi. Lagghu apa lagghu-lagghu? Apa lagghu-lagghu? Oh, ana'na pamaso' dâ' enna'. Alhamdulillah. Dinah kor la bâdâ niyat ghâllu. Èpamaso', èpamaso', ah. Alhamdulillah. Rèng Bajur, ya. Alhamdulillah. Bunga, bunga, bunga. Alhamdulillah. Ongghu jhân raddhin, mon, Bu. Pas ghulâ è bâktona Rasulullah, enga' ghânèka ghulâ, Bu, èdingngaghi, Bu. Tèngghâl nganjâr noro' ghi' dârâ. Ghulâ ghi' abhânta ka embu'na. Bu, èdingngaghi. Mon santrè, makè ta' ngèdingngaghi, ta' apa. Iyâ, Bu, iyâ, Bu. Kanjeng Nabi nèka lambâ', Bu, è bâktona rajuna sèdhâ, majhâdhi'na sèdhâ, emba sèdhâ. Nèka mènta dukungan. Dan ahli sejarah suaka politik. Ka ka'emma? Ka Thaif. Dâpa' ka Thaif nèka bânnè didukung, dilempari batu. Berdarah-darah. È bâktona ampon berdarah-darah, Kanjeng Nabi ka'dinto pas dâlâ lumlai, toju' è bâbâna kajuwân. Ghunong-ghunong rowa, sè ajâgâ malaèkat, pas toron kabbhi. Adhâbu sanèka bâgiyân malaèkat, "Ngèrèng pèlè ghunong ka'dimma sè èonjhâbâghi." Ngèrèng, mènta'a sè bâk rajâ, sè ghâdhuwân, nèka. Mon sè ta' patè tèngghi, ka'dinto. Dhâremma can, Bu, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tèngghâl Pola mè' mangkèn ta' noro', pola mè' rèng towana ta' noro', pola ghu'-lagghu' na'-ana'na kadhâng wah noro'. Ah, dhâddhi dina neng-neng. Dina pola sampèyan ghi' ta' èjhâb, pola mè' ana'na ghu'-lagghu' èjhâb. Amin. Shalli ala Muhammad. Ya kan, memang perjuangan itu tidak bisa bim salam bim abrakadabra, kan? Kudu step by step, kan, gitu. Syai'an fa syai'an, step by step, setahap demi setahap. Jhâ' rèng Nabi Muhammad bhâi 13 taon bâdâ è Mekkah, ta' èpanyaman neng-neng. Abu, kajhâ' bân majhâdi'in bân nèka, bân nèka. Keluarga-keluarga semma' kajhâ' ngamoso ka kabbhi. Marè sanèka èpakon hijrah ka Madinah. Dâpa' ka Madinah, insyaallah, è budina pas bâdâ Fathu Mekkah. Sampon bâdâ Fathu Mekkah, dikuasai kabbhi Mekkah Madinah. Islam menyebar di mana-mana. Dalam waktu relatif singkat, hanya 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Nah, itu yang akan menjadi bekal kita bagi pejuang-pejuang. Jadi pejuang ta' nèng ru-kaburu, pajhât usaha laon. Paham, ghi? Kèng sampèyan, trè-santrè jhughân sapanèka. Jhâ' ru-kaburu sè hafal la, laonan. Ghi mon kèng jhâdhi ka'enna mon jhâ' la ta' maèn, è bâdâ remma, ètok-tok ka. Iyâ la apalagi. Bâdâ ca'na sè 3 taon, ta' lem mongghâ 5 juz. Bâ' arapa? Bân jhâ' ghellâ' bân ta' apal kèya. Ghulâ, maaf, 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 maaf. Saporana, saporana, ghellâ' nor, ghellâ' nor. Kadhâng è ka'dinto ompama bâdâ wisuda, betul? Pas èpongghâ ka attas, ètes, pas bâdâ tapalghâ, pas sampèyan asowara. Èdingngaghi, ma' dhâddhi ghun santrèn Kè Asis. Imam nèng Haramain bâdâ tapalghâ'ân. Bâ' ta' ngèdhing kabhâr. Lerres ènggi sidi. Ènggi. Imam nèng Haramain è Mekkah Madinah tapalghâ. Surem, Syekh Surem, Mahir, Syekh Sudes. Kan bâdâ tapalghâ'ân. È budi pajhât èsadhiyâ'aghi sè neggur. Anapa para rabu? Karena hafal ka'dinto, hafal Qur'an ka'dinto kessèt. Betul? Padâ bân onta ghuru mon ta' èlè-talè'è, mon ta' èsekkènè. Nèka mangkèn nèka, liburan. Bâliyân bulân Syawal. Palèmanan bulân Rabiul Awal, otabâ bulân Molod. Molèyan 10 arè, bâliyân 6 bulân. Ngafallaghi 6 bulân. 10 arè capo' HP bânnya' èlang. Nge-vlog sampèyan. Bânnè ngafallaghi, bânnè maroja'ah, pana ghu HP. Halo, guys. Ah, guys, guys, di budina pakadhâ paès. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè aberri' HP sapa? Yâ embu'en. Eh, arè, Abbas, nèka tarè, tarè, bhindhârâ, bhindhârâ, Nyai, Abbas, nèka bangunan nèka. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Kadhi ponapa ka'dinto bangunan terro marèya? Kè Asis abangun molaè dhâri bulân Sabâ, lè pangapallaghi. Musyrif, musyrifah, ustad, ustadzah. Ka'dinto para rabu maroja'ah dâlâ dhu katondhu sapanèka. Sè narèma setoran dhâri sampèyan, dâlâ dhu katondhu sapanèka, dibangun, dâpa' roma, èparebbhu bân bu-embu'. Ya, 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 HP-na embu' tegghu'. Adâ' semua aplikasi dicoba, Facebook andi', Twitter andi', Instagram andi', selfie. Cerat. Dhinèng apalagi ka'dinto, terutama Al-Qur'an, berrit, lo. Pajhât ta' kodhu ta' patè bânnya' ma'siyat, bhender? "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Ca'èpon Imam Syafi'i, "Kaulâ nèka pernah curhat ka ghuru kaulâ Imam Waqi' tentang hafalan saya ndak begitu hebat." Ta' begitu hebat, dhâru, cè' 7 taon hafal Qur'an. Mowetto' saarè samalem hafal. Laèn rèya, laèn rèya, peddhângan jârèya. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, kan pernah namoy ka Imam Malik, Malik bin Anas. Ta' ètemmonè, è adâ'na dâlem, jhâng-manjhâng. Kalagghuna bhâi pangghi'in. Sèra sampèyan? Muhammad bin Idris Syafi'i. Napa kasokanna? Terro ngajhiyâ. Ngajhiyâ napa? Kètab Muwatta. Ta' bisa mon ka kanto, kodhu hafal kètab Muwatta. Alhamdulillah, marè ngapallaghi abdhina ampon. Bilâ? Molaè bâri' jhâng-manjhâng hafal mungkin. Ghânèka bhâi koca' su'a hifdzi. Hafalan ghulâ ta' patè maèn, kan, Imam Syafi'i. Nah, ghânèka. Kètab Muwatta' sarè samalem hafal, ta' patè maèn. Ternyata Imam Waqi' pas adhâbu. Pas, ponapa? Memberikan petunjuk. Adhâbu Imam Syafi'i, "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Pas aberri' wasiat ka dân ghulâ noduwâghi, soro jhâ' patè nya'-bânnya' maksiat. Dhinèng mangkèn mon sè maksiat, bânnè ghun kalowar, terros ka bu' siyaddhâ kalowar. Bânnè ghun emman malolo, terros ka bu' kalowar. Maksiat, bu' siyat, kalowar kabbhi sadhâjâ. Bhender ghi, bhender ghi? Duh, ya Allah, ghulâ jhâ' bhungana. Kèng torè, ghulâ kobâtèr, kobâtèr, kobâtèr. Dâri èman ka Kè Abdul Aziz, torè Fatihah tello kalè, dâri lanjhâng omor beliau. Khusus ka beliau, Kè Haji Abdul Aziz Baidawi, mandhâr moghâ parèng lanjhâng omor, mandhâr moghâ parèng nasèhat, terros telaten abimbing umat, bisa sukses memimpin pesantren ka'dinto, pesantren ka'dinto mandhâr moghâ sajâna barokah. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaulâ bâk ngètèk nè, ka kiai muda nèka mangkèn yang sukses-sukses nè bâk ngètèk. Ummat cè' kabhutona. Mangkèn nèka bânnya' ulama wafat, betul? Pèrengngaghi. Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahlil khairi minha. Bhumè nèka bhâkal ancor. Barokah jân sakonè' ditandai dengan wafatnya ulama, fuqaha, bân orèng-orèng bagus. Beliau dhâri palèng lanjhâng omor. Bhunten, billahi, kaulâ tadâ' luar dâlem. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Malar moghâ lanjhâng omor, sehat wal afiat. Amin. Dhâddhi, empèyan mon ngapallaghi, Guru, pènterra, Nyai. Sebelum ngapallaghi, du'aaghi khusus beliau, ghi. Jhâ' manono wong buwân. Khusus lanjhâng omor, pabâlâkka. Ta' osa ngoca' barokah omor, langsung pas pènta lanjhâng omor. Mon nèka lanjhâng la pagghun barokah. Lu jhâ' lakona mendidik Al-Qur'an, ta' mon bâ'-abâ'na osa pènta lanjhâng omor, barokah omor. Dâ' iyâ, polana lakona ta' ètemmo dâ' remmana. Mon panèka lanjhâng omor la pagghun barokah. Jhâ' sè èyuru sè nga' nèka barokah. Ya Allah. Yâ mon Kè Asis nè. Ta' langkong. Mènabi Kè Asis. Ghân sangona nèka bâdâ cokop ka akhèrat. Rèng sowarghâ nèka. Èdingngaghi. Bâ'-abâ'na ta' ètemmo, jhâ'. Kok bân-bân. Mènabi beliau kènto wafat, kaulâ bângal nyaksè'è Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani ka orèng sè hafal Qur'an, è dâlem kobhurra bâdânna ta' kèra ancor, ta' kèra kakan bân tana. Wis pon sangona, kèng bâ'-abâ'ân cè' bhutona. Bhender? Èngghi, ngètèng nè. Mangkana apa sè kèra dhâddhi bhunga ka Kè Asis? Torè, jhâ' la napa, apa dâ' iyâ? Jhâ' la keramik dâ' iyâ, berri' apa? Jhâ' jârèya. Sala bhântare bân rèng madâteng bân. Èngghi, pon. Lè' Amjad, kanto. Kaulâ bâdâ parlon ka sampèyan. Kaulâ ghi' bhuru èparèngè obâng bân Kè Asis, ècabisi. Kaulâ nyombhângnga keramik. Pèssè sè èbâghi èparèngè Kè Asis, kabelliyaghi napa semmèn napa apa dâ' iyâ. Kaulâ ta' narèma'a, tapè kaulâ mellè andil, kaulâ terro èakowa ghu'-lagghu' neng akhèrat sareng Kè Asis. Para rabu. Thank you. Oke, ente. Thank you, lu, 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 lu. Engko' apidato nyombhâng, bân ta' apidato, dâ' emma sombhâng. Adu, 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 adu. Adu, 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 adu. Dâ' emma abân, Bu. Kala, endus, endus kala, endus kala, endus kala, endus kala, endus kala. Endus, endus kala. Mat pas tandi endus. Ma kala. Torè. Sallallahu. Bâgi ka tamoy, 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 tamoy. Sèra'an tamoy, pokok lebak towa. Juluwaghi alumni, alumni, beri. Bas. Sallallahu. Pakalowar. Ko' ambuwâ pidato bân mon ta' makalowar. Ongghu ko' ambuwâ. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Inah, posang bân. Torè sè nyombhângnga, sabâ' ghânèka. Mon santrè empon. Cek. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Berjalan, berjalan. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Allah, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Entar bâdâ iyâ, rè. Sala pottrana ta' èpamondhung, kita ampun. Pan, ala rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Pan, sakalangkong, sakalangkong, ghi, Bu, ghi. Iyâ, Bu, iyâ. Sampèyan mon ta' èpasanèka, mon ta' èkala shock terapi, sampèyan ta' kalowar jârèya. Èngghi nyombhângnga, yâ. Ta' ètemmo jâ' bilâ. Mon patakarjhât, yâ. Takarjhâdhân bân ghunong meletus rowa jârèya. Pan, lanjut, ghi? Pan, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Sè nomer duwâ', kaulâ bhâkal mator ka panjhennengngan. Berbahagialah manakala ada pondok tahfidz Al-Qur'an yang sanadnya jelas. Paham, ghi? Sanadnya jelas, ghuruna jelas. Kè Haji Abdul Aziz aghuru ka Tabata, betul? Wis, la ghân Tabata bhâi la ta' osa jhâng-lanjhâng. Wah, nèka ternyata beliau ghi' aghuru ka Mesir. Aku, bânnè, ampon. Karena orèng nyarè èlmo panèka, padâ bân nèka, Lè'. Halo, santrè binè', santrè lakè', padâ bân nèka. Aèng labinè, aèng Tabata, kèng sampèyan pagghun ngoca', "Aqua." Aqua. Iyâ, Cong. Bân masa' mellè labinè kan mellè Aqua, iyâ, Cong. Padâ berarti bân roma. Padâ ta' tao, nah. Nèka aèng labinè, aèng sip. Anèka bisa èènom, kan? Oke, kan nèka sabâ' kassa'. Anapa ma' bisa èènom? Sombherra bersè. Pon, lastarè, Yasis, sombher. Paham, ghi? Maso' ka ka'dinto. Terros. Kèng mon terro bisa èènom, bâddhâna kodhu bersè. Pa'-bapa', bu-ibu, empèyan mon pottrana mondhuk, sè èkèrèmmaghi ka pondhuk, pacè' astengnga, pacè' jellassa, halal, haram, syubhadda, pajellas. Mèlèyaghi sè halal, sè ca'èpon rèng Bajur, ollèna pello konèng. Ollèna berrâ', ollèna malarat, kèrèmmaghi. Kèng ghulâ yakin, Ma', èdingngaghi, ghulâ yakin. Sampèyan nèka mon mondhuk pottrana, adâ' carètana korang biaya pagghun nemmo. "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Songghuna Allah nangghung rejekkèna orèng sè nyarè, ètangghung bân Allah. Tidak punya alasan maambu pottrana kèng ta' andi' biaya. Tadâ'. Pastè nemmo. Paham, ghi? Sekedar cerita. Kè Aziz mellas, Musleh padâ mellas. Kaulâ nèka mondhuk è Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo, 10 taon. Alhamdulillah, ta' kèrèm. Dan kaulâ nèka aba ummi apèsa. Embu' kaulâ single parent. Anu, lèbât ro'-noro' satèya'an rowa. Single. Embu' kaulâ nè single parent, kadhibi'ân. Pottrana kè'-lakè' bânnya' papa', kaulâ bungso. Kan bungso rè apes, kan? Ta' mèlo, ya rowa la. Ajunan bânnè bungso, ghi? Bhender. Oh, nomer tello' ajunan. Bungso apes. Pèsa. Biaya kèto tangghung ummi kabbhi. Sè mondhuk nèka, mondhuk nèka tangghung ummi. Pas ummi adhâbu, "Cong, bân mon mondhuk nyarè ma'-semma' yâ, Na', yâ." Kaulâ pas mator, "Bhunten, bârâmpa?" "Abdhina mellèr pagghun molè mon dulu, Cong." "Bâh, dâ' remma, bân?" "Abdhina terro ka Paiton." "Kèng ko' ta' andi' biaya, Cong, dâ' remma, Cong?" Kaulâ mator, "Asalkan ajunan adu'aaghi abdhina, tèngghâl makè ta' èkèrèm." Takajhât ongghu ta' èkèrèm. Takajhât ta' èkèrèm. Aduh, alhamdulillah. Yâ èkèrèm kèng lèma bulân sakalèyan, lo. Ta' cokop sabulân kan sè èkèrèm. Dhâddhi padâ bân ta' èkèrèm, ra. Oh, dâ' remma. Biyasa nang. Tonjo amma. Dinèna. Dinèna biyasa. Dhu pas tadâ' cobâna sakalè. Biyasa. Kor la kèyaè salamet sehat, santrè salamet sehat, la wis. Makè la bâdâ bom ter ta' leddhu. Yâ pola padâ bân Kè As'ad lambâ' bom pas èpaghâgghâr ka pondhuk. Èancama pondhuk, ghi' agresi militer lambâ'. Ghâgghâr ka pondhuk, pas Kè As'ad talocor dhâbu, "Samangka!" Samangka èko. Pas ètegghu' bân santrèna, dhâddhi samangka ongghu. Èpola, mèra è dâlem, èkakan. Dhâddhi pokokna mon ka kèyaè, la jhâ' rok-ngèrok, tako' talocor dhâbu. Ketthang, dhâddhi ketthang. Oh, la jhâ' rok-ngèrok. Ka penghafal Al-Qur'an nèka, ka orèng hafal Qur'an jhâ' rok-ngèrok. Mosona Allah langsung jhâ' napa. Polana èssè Qur'an. Jhâ' pon Gus Baha, mon kolbân wa Al-Qur'an rèya, atè rèya sè la èssè Al-Qur'an rèya. Ghu-lagghu makè malaèkat padâ rèpot kèya sanyatana. Polana Qur'an pas anu, torè. Jhâ' rèng ghân surat Al-Baqarah bân Ali Imran la tanggung jawab. Apa polè 30 juz? Kan ghu-lagghu bâdâ duwâ' ketua rombongan. Al-Baqarah bân Ali Imran. Dhâddhi, mayu sapa sè noro' rombongan engko'? Al-Baqarah. Sè maca rè tapè. Mon bân kana TikTok. Ada, waduh, ayo, ayo, noro'. Yâ tanya-tanyaan malaèkat nyalodur. Jhâ' rèng sè ketua rombonganna, surat Al-Baqarah bân Ali Imran. Mon pas 30 juz dâ'. Sih, rène, bâjeng. Bâjeng. Èngghi. Èna-kana mangkèn nèka lap-hèlap. Ngapallaghi Qur'an, yâ adâ'na bâdâ kopi susu. Sih, magaon. Bâdâ, jhâ' ngapallaghi bâdâ kopi susu. Duh, jhâ'. Lap-hèlap ongghu na-kana sè. Kopi susu. Masa' ngapallaghi adâ'na bâdâ mi goreng? Ini kaki. Tabu' rè mon kennyang. Padâ bân bâddhâ è dâlem rè ghulpong. Maaf, tabu' rè mon lapar, padâ bân bâddhâ nèka ghulpong. Dhâddhi mon èpèttong, amonyè. Tung. Betul kan? Bu, adzikir jân hoso', apalagi jân cerdas, mon ta' patè kennyang. Mon kennyang, bek. Bek. Ta' punya apa, jâ. Èngghi. Kaulâ 10 taon mondhuk panèka ta' èkèrèm. Enten odi'. Arèya, kok bânnè din-dâddin. Asli orèng kok arèya. Embiyan èkèrèm, èkèrèm. Aduh. Mènta ponapa èberri' ghi? Oh, terros sè ghuring èkèrèmmaghi. Makè sapa mondhughâ? Pangoca' kaulâ mellas, Kè, mellas. Jhâ' biyasana kaulâ ngakan panèka rè mokka' pas langsung ngakan. Ngakan napa bisa, nyongngo' TV kaulâ ta' bisa nganèka. Bâh. Ta' ngèdhing kabhâr kaulâ bân sampèyan nèka lambâ', nèka dhâri bentuk yang paling jelek, lo. Walau fi ahsani taqwim, nèka sè ahsani taqwim. Asal kaulâ bân nèka dhâri paling jelek apa? Aèng mandi. Sapa sè ta' bâji' ka aèng mandi? Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Ero sè pas nempes dhiyâ. Hah? Apa ta' iyâ? Hah? Bahkan kalimat min ma'in dafiq. Betul? Nampes, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Aèng sè nampes, nèmbâ'ân rojo. Ente, nang binè'an ta' tao. Wis, ta' osa mè-rammè. Lakè'an, nèng embiyan ghâruwa. Ghâbâyna, ghâni jhâ' palèng bâji' nè. Ma' dhâddhi nèng orèng, jhâ' nèng dhibi' ngos-malèngos makè sa-sasana. Bhender, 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 bhender. Halo. Kaulâ bân sampèyan panèka jhubâ'. Lah, kaangghuy ghântheng dâ' remma, harus bermetamorfosis, berubah bentuk. Padâ bân ola' sampèyan, jârèya. Nyaè, padâ bân ola'. Sapa sè ta' bâji' ka ola'? Jhâ' kabbhi bâji' ka ola'. Betul? Kèng ola' malèyar ghâin, bârâmma carana? Atapa, Pa'? Dhâddhi kepompong. Kan lambâ' bâdâ nyanyian kaulâ ghi' ngodâ, lambâ' bâdâ kepompong, kepompong, persahabatan bagaikan kepompong. Yu, bâdâ, enga', enga', bâdâ. Bânnya' sè towa rèya. Persahabatan bagaikan kepompong. Atapa, pas. Si. San atapa, kalowar lèmbâng. San kalowar lèmbâng, pas dhâddhi ghâpper, butterfly. Bâh. Sè ghu ta' cè' taona, kok mara. Ngabbher, Pak. Sella ngabbher, asalla dhâri ola', orèng ta' sadar jhâ' ghânèka dhâri ola', pas dhâddhi lambang keberuntungan. Sella maso' ka roma, wah, ngoca', "Mending arèsan." Padahal ola' jârèya. Lho, sampèyan sè nèka kèya, lambâ' dhâri aèng mani, air yang muncrat. Lho, kaulâ bân sampèyan mangkèn atapa è dhâlem Kè Abdul Aziz. San la kalowar dhâggi'ân, pas dhâddhi ghâpper. Apa ghâpper panèka? Menjadi lambang keberuntungan, dilihat oleh semua mata. Nèka senneng sè èkoca' qurrata a'yun. Kabbhi ngabâs, ghuruna bhunga, terros dhâggi' keluargana bhunga, terus kemudian masyarakatna bhunga. Pas kabbhi akan menjadi lentera-lentera sè yang dapat menghibur kepada masyarakat, sè ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng bermanfaat dâ' ka manossa sè salaèn. Khairun nas anfa'uhum linnas. Amin, amin. Kèng kaulâ bâdâ sè matorraghiyâ ka trè-santrè. Siap ngèdingngaghi? Ongghuwân? Lè', kaulâ matora. Hi? Anapa Kiai Haji Abdul Aziz panèka ma' pas maddhek lembaga pendidikan sè ghellâ' dhâbuna SMK, Sekolah Menengah Kejuruan? Anapa ma' bânnè Madrasah Aliyah? Kan mungkin bâdâ sè atanya, kan? Ma' bânnè Aliyah, Kiai Aziz. Ah, ara, kok sè ajâwâbhâ? Saya bâdâ ghunana ngonjhâng kok. Dulu, arè dikake. Dulu, Habibie datang ke Madura. Anapa? Abâk-rembâk abângona jembatan è Madura. Sè mangkèn dhâddhi Suramadu. Ulama khawatir. Kenapa? Khawatir jadi Batam. Khawatir jadi Singapura. Mon dhâddhi Singapura, pemainnya orang luar, orèng dâlemma termarginalkan, èpakalowar. Batam juga begitu, nyamana ghun Batam, tapè sè dâlem orèng luar negeri. Betul. Sehingga banyak yang mengusulkan, "Silakan kalau mau dibangun jembatan di Madura, tapi asalkan di Madura harus banyak dibuka sekolah-sekolah kejuruan. Kenapa? Karena supaya orang Madura bukan jadi penonton, tapi menjadi pemain di rumah sendiri. Pas dâ' remma ghu' lagghu' è ka'anto bâdâ pabrik. Pemainna santrè ka'anto sè la hafal Qur'an, pas ghi' cerdas. Kuh, pokokna ngèna. Malar moghâ, amin. Malar moghâ tekka hajat, amin. Loh, enga' gubernur NTB? Betul. Gubernur NTB coba. Ah, kajhâpo' ajunan è Mesir, Siti. Kajhâpo' neng Mesir. Gubernur NTB, alèm, hafal Qur'an, dhâddhi gubernur. Ghâghâ. Tèmbhâng pejabat satèya. Dâ' temmo dâ' remma rowa. Tango yâ sè' nembi yâ. Bhender. Kè Aziz nèka ta' adhâddhiyaghi sampèyan èpadhâddhiyâ kèyaè, ta' èpadhâddhi bu' nyaè. Pas sapa santrèn, Pak, maddhek pesantren kabbhi? Èpadhâddhi sèra? Sampèyan sareng Kè Aziz èpadhâddhiyâ orèng-orèng yang betul-betul beriman, tako' ka Allah, tapi siap. Bukan siap pakai, tapi ajunan sareng Kè Aziz èpasiap pakai dan juga siap hidup di masyarakat. Menjadi apa saja, tapi bermanfaat untuk masyarakat dan umat Nabi Muhammad. Hebatnya santrè nèka napa? Ini lagi. Hebatnya santrè nèka napa? Bânnè hanya siap pakai, tapi juga siap hidup. Siap? Iki. Jhâ' pon Prof, sapa? Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin, Gus Aap. Dhâddhi, bânnè ghun siap pakai. Jadi, tapi juga siap hidup. Mon sekolahan luar hanya siap pakai, tapi tidak siap hidup. Dâ' remma maksud. Orèng luar nèka terro dhâddhiyâ pejabat, terro dhâddhiyâ orèng soghi. Sè la mèskèn, ta' siap. Mon santrè, mèskèn. Yâ la biyasa. Ta' salèm tello arè sakalèyan, biyasa. La biyasa. Sè anyama dinna' Melkat, ta' ètemmo Melkat. Èghântong kalambhina. Tot, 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 tot. Sèngka sessa'-sessa', pas èpèlè sè ghi' bâbersè. Èangghuy, pon. Biyasa. Dhâddhi, betul. Biyasa. Ta' ngakan, ngakan neng sakonè' dengan menu yang sangat sederhana. Biyasa. Apa, boy? Mangkana sampèyan mon pas santrè lakè' ollè santrè binè' ompama. Oh, nyaman. Siap, siap. Aduh, biyasa kok la marè dâ' iyâ kèya. Bân makè la towa dâ' remma, bân ghi' buru mangkat kok la molèya. Iyâ, iyâ. Ghulâ santrè, binè ghulâ padâ santrè, sèttong pondhuk. Wah, nyaman. Mellas, siap. Soghi, siap. Yâ, sapa sè ta' siap mon soghi? Kèng sè siap mellas malarat, ghi. Awèng ghi, tako' ghun PHP, ro pemberi harapan palsu. Mon ghi' pertama, ghulâ makè la mellas, por la polong bân sampèyan, ngèrèng ampon. Dimma. Jhâ' orèng, pret. Yâ, mon santrè, bhunten, alhamdulillah. Jadi, SMK itu kenapa didirikan di sini? Ghulâ cè' bhungana ka'dinto bâdâ SMK. Anapa? Berarti ada kejuruan. Berarti kalau ada kejuruan, dhâggi' hafal Quran tapi juga siap pakai dan siap hidup di masyarakat. Ghulâ senneng, bermanfaat, berbarokah. Betul? Amin. Polè, ghulâ bâdâ sè matorraghi, yâ. Pon. Para santrè lakè' bân santrè binè', pondhuk nèka dârâ, nyè, ciri khas apa? Arè? Bibirna nèka bânnè tokang bânta, tapè tokang wirid. Aro santrè. Kamo-kemoan. Arèyan arè? Pajhât la lebur malolo pal-ngapallaghi, ro. Qur'an. Jhâ' sakèng è pondhuk bânnè tahfidz, ro. Alfiyah, Nadam Maqsud, Imritin, la mo-kemoan. È kanto dâlla lotto'. Alfiyana dâlla lotto'. Qur'anna è ka'dinto lotto' kèng polana èbâca. Mon è roma, ro, lotto' kan polana ta' èbâca sakalè, ro. Hah? Èngghi, lotto' polana ta' èbâca sakalè. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Maka dâpa' ka compo' ghu'-lagghu'. Jangan hilangkan karakteristik santri. Dhâddhi sampèyan bilâ dhâddhi alumni, jhâ' kaloppaè. Enga' sampèyan jhâ' la hafal Qur'an, pakowa mon ngemban ana' sambi maos Qur'an. Temmo dung-indung arè la temmo ollè 3 juz. Allah. Dhâddhi ana'na ghu'-lagghu' dhâddhi penghafal Qur'an kèya. Mon ghulâ bân empèyan lambâ' kan lebur ta, Ibu? Ya, apa nana? Tèdung, tèdung. Abit-abit ta' tèdung, bah, ngoca', "Tèdung." Bâdâ bau. Tèdung. Ghi, ghi, ghi. Iyâ, bhender, Bu, bhender, Bu. Lèyaghi. Bâ'na bâdâ iyâ lambâ'. Eppa'na dâteng, Wa', ngoca', "Wa', baungnga la dâteng." Dhâddhi, eppa'na èangghep din-teddin ghi' di-odi. Maso' kepada mindset, ka otak-otak ka'dinto maso', pas ghu'-lagghu' rowa tako' ka din-teddin, padahal din-teddin tadâ'. Arapa ma' èka, jhâ' molaè ghi' kènè' ko' tako'. Paham? Ghulâ ri'-bâri' nèngghu The Voice Kids Indonesia 2021. Ma' mè' marammè. The Voice Kids Indonesia 2021. Bâdâ na'-kana' para rabu. Ghi' kènè', ghi' SD. Anyanyi klasik. Oh, sudah ya, Pak. Aro klasik. Arè dos, apa ro? Pelatih-pelatih, coach-coach koro. Kabbhi anganga. Coach Isyana, Marcel, Rizky Febian. Sapa polana, Bro? Bân jhâ' tes mon arti kan koko tao kabbhi. Ghulâ TV apa, TV, acara apa sè ta' ècongngo, bân? Kartun nyongngo kok. Ghulâ bur-leburna kartun nèka. Ah, apa Upin Ipin to menjadi mana? Film anuna ghulâ, favorit ghulâ, Syifa. Jangan panggil aku anak-anak, Paman. Enga', enga', enga'. Bilâ alonca', buk. Kok sampè' satèya cè' terrona ka sepèda, no? Ih, iki, jhâ' sakèng onjhângan, no, kan nyaman, sret. Dhâddhi, kan mon biyasana penceramah rabu kan, dâi, "Kiai rabu kan, mon nyambi sè biya, kiai rabu." Cita arapa, arapa? Jhâ' ghun cita-cita. Yâ, pola bâdâ ghulâ ghu ngampra kadâ' kok. Jadi, nèka para rabu sampè' ngoca' sè Isyana ngoca', "Halo, mamanya mana, mamanya mana?" Maso'. Sella maso' pas ngoca', "Mama makan apa, Mama, kok punya anak seperti ini?" Ini manusia apa bukan? Terkejut. Suara saya yang sudah umur sekian ini dan saya adalah penyanyi profesional, kata orang, saya ndak bisa meniru suara ini. Kenapa? Saya ndak bisa, suara saya ndak nutut. Apa, Can? Can empun. Arèya tangana sè pas bâdâ iyâ, molaè ghi' kènè', ghi' lem tabu' bi' engko' èmoterraghi MP3 lagu-lagu klasik. Jârèya mon èbâlâi bâ'ân, Cong. Sèngko' aghâjâ', bân. Èdingngaghi, bâdâ iyâ. Sella lahèr ana'na, kan mon è kanto sabâ' apa ro? Kojhung, ya, kojhung apa? Aro bâdâ musik, lagu-lagu klasik. Sella rajâ ternyata lebur klasik. Pas ternyata menjadi pemusik hebat klasik. Pas dâremma mon sampèyan pas ngajhiyaghi Al-Qur'an, pottrana terros. Insyaallah. Iyâ, towan malolo iyâ. Hah? Sè lakè' hafal Qur'an, sè binè' hafal Qur'an, atokar ngangghuy Qur'an. Lebur kan, lebur iki, iki, lebur. Sè lakè' ajhâjhânjhi ternyata ta' tepat janji. Wah, adhâbu sè binè', "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Oh, lebur kan. Lebur ta, ya? Sè binè' pas ngoca', sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, iyâ, iyâ, saporana, saporana." Oke, tandhi pèssèna, neng, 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 neng. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada seseorang kecuali berdasarkan kemampuannya. Kok kèng ghi' ta' mampu, dinah nèttè' sakejjhâ' aghi. Wah, ini paham, paham. Wah, pokoknya lebur ta, ya? Lebur. Ya, kèng mon nem-malem. Jhâ' moro jhâ' malolo. Yâ, jhâ' la ma' dâ' remma kan dâ' iyâ. Molaè dhuli. Anu. Sampèyan enga', Bu, mon ghi' ngandung kan èkoca' ghuru lambâ' bân seppo-seppo, "Jhâ' abhântaan bân sarombon. Jhâ' rasanan dhâggi' ana' dhâggi'." Oh yâ, bâdâ. Arèya. Arowa dhâbu-dhâbu nga' itu sebenarnya dari begitu, dari penelitian gitu. Paham ngghi? Dari pengalaman. Pas polè, Bu, halo, sampèyan mon ngandung ghuru èngajhiyaghi sorana, Bu? Polè? Oh, Maria, Maria. Polè? Arapa ma' ta' maca'aghi surat Al-Qiyamah? Tako' keguguran. Èdingngaghi. Ghellem-ghellem sampèyan ngèdingngaghi. Anapa sampèyan ma' èpamaca surat Yusuf, surat Maryam? Kita tahu kan? Sehari semalam kewajiban kita itu membaca Al-Quran kan 100 ayat. Nèka mon ta' èpancèng-pancèng, ta' kèra maca Quran. Dhâddhi èpamaca Quran, surat Yusuf, surat Maryam, ghâruwa, dhâri pènterra ulama malè maca Quran. Mon ghun maca surat Yusuf bân Maryam, ta' ngatammaghi, yâ. Ah, keguguran, deh. Kan tidak, kan? Lah, surat Maryam, surat Yusuf, ghuru sè pènter bânnè mowa, Bu. Tapè napa? Akhlak. Betul? Mon mowa rè ta' nèng pènter, jâ. Apa can bibit, deh? Ghulâ, enga' nèka pon, potongan ta' sèpa'. Binè ghulâ ta' patè raddhin. Ghulâ pas andi' ana' ghântheng. Kan ghulâ tè-kertèk lem matè. Ollèna bân sapa rè kana'? Bhender, bhender, bhender. Ayo. Jelas, ya? Hah? Laèn apa, Cak? Laèn bheddhâ, laèn ramo. Lu èdingngaghi. Dhâddhi sè pènter ghâruwa bânnè terro ghântheng padâ bân Nabbhi Yusuf, sè pènter padâ terro raddhin padâ bân Maryam binti Imran, tapè sè pènter malar moghâ akhlakka padâ bân Nabbhi Yusuf. Sè èrayu bân Zulaikha maso' ka dâlem kamar, ternyata la wan-du'ânan. Wuh! Wuh, berrâ' rè, berrâ' rè, berrâ'. Adâ' orèng tao, berrâ' rè, berrâ' rè. Ternyata Nabbhi Yusuf ka'dinto alonca' rebbhu'ân labâng. Sè Nabbhi Yusuf mokka'a labâng, sè Zulaikha nganjhângnga labâng. Tapè Yusuf lambâ' mon Zulaikha lambâ'. Mon satèya kan tabâli'. Yusuf satèya sè ngonjhiyâ, Zulaikha sè buruwâ, kan dâ' iyâ. Otabâ satèya la padâ sè buru sakalè. Ah. Iyâ pola, pas padâ bân Nabbhi Yusuf, nalèkana bâdâ rèng binè' ayu-rayu pas ngoca', "La, inni akhafullah." Sia. Kèng, tè ghâllu, tè ghâllu. Ènte' ghâllu, kèng bâdâ. Ma' acora' bâ' manara, kana'? Jhâ' makè engko' acora' ta' bisa, jhâ'. Iyâ, Bu. Ta' bisa, Bu. È dimma bâdâ rèng lakè' rè ta' lebur ka rèng binè'? Biyasa, Bu. Nyaman rèng lakè' pagghun lebur ka rèng binè', rèng binè' pagghun lebur ka rèng. Binè' bân binè' bâdâ emma. Lakè' bân lakè' bâdâ emma. Lha rèya perbedaan. Akhirnya, arè, Pak, ngremmet. Tarèng gara-gara perbedaan, lakè' binè' nèka, Pak, bâdâ kabbhi. Alhamdulillah. Pon. Jelas, pon? Terakhir, bân, Pak. Wah, molèya. Tineneng-neng. Zurghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Anu, acora', acora'. Jawaban mana konakan? Arapa, Bu? Hah? Korang. Pamarè ghâllu, buru mènta polè. Ah, èdingngaghi, ko' ghi' mamarèya. Èdingngaghi. Terakhir, lè'-alè' santrè sè bâdâ è ka'dinto, ghi. Kaulâ matora ka panjhennengngan sadhâjâ, èlmo nèka, Lè', sè èkabhuto dhâri sè èkapentèng, empèyan pacerdas ampon. Ampon pacerdas empèyan, tapè mon ta' manfaat, ta' barokah, tadâ' ghunana, Lè'. Paham, Lè', ghi? Barokah nèka, Lè', bânnè èollè, èkaollè rèng pènter, bhunten. Bisa rèng pènter, bisa orèng budhu. Sè pènter bisa ollè, sè budhu bisa. Terro barokah? Ongghuwân. Ngabdi ka kèyaè, bânnè namong ngajhi ka kèyaè. Jelas? Mon ta' ngabdi ka kèyaè, ta' bisa, Lè'. Oh. Dua, empèyan terro manfaata? Èlmona terro manfaata? Kodhu ngaollè ridhona kèyaè, jhâ' sampè' kè'-nyakè'èn, pasongkan pangghâliyân dâ' ka kèyaè. Mon sampè' songkan pangghâliyân dâ' ka kèyaè, karna ampon sombher bân sampèyan èkotorèn, maka dâpa'na aèng ka'dinto pagghun kotor. Jelas? Dhigghâl, Lè', sampèyan jhâ' dheng-mandheng aèbbhâ kèyaè. Kalau rocker juga manusia, kiai juga manusia. Betul? Empèyan mon terro aghuru ka sè ta' andi' dhusa, ta' andi' sala, jhâ' aghuru ka Kè Aziz, nyarè malaèkat. Kèng è dimma sè nemmowa? Paham? Èngghi. Dhâddhi empèyan ta' tao ka malaèkat, ya palèng lagghu' makè malaèkat maot pon para' dhâddhi sè matè, ya. Dhâddhi ghulâ bân ka sampèyan, torè, jangan mengkritisi terus kiai. Kiai juga punya salah, kiai juga punya keliru. Tapè empèyan adu'a, "Ya Allah, totobhâghi aib kiai dân ghulâ dâri mata dân ghulâ. Tapè jhâ' pajhâuwaghi barokana èlmona ghuru dân ghulâ dâri dân kaulâ." Jadi tolong itu didoakan. Adu'a empèyan sapanèka malolo. Oke, empèyan mènabi ampon aghuru ka Kè Abdul Aziz, berarti secara tak langsung empèyan aghuru ka ghuruna Kè Abdul Aziz. Berarti terros ollè barokah. Itu namanya sanad kaguruan. Èngghi. Itu hebatnya orèng andi' sanad kaguruan. Mon orèng ta' andi' sanad kaguruan, ta' bisa, Nèng. Ta' bisa. Anapa para rabu? Ros-kelottos bhântana, ta' ètemmo karona. Karena tidak ada yang bertanggung jawab. Kè Aziz adu'aaghi sampèyan, maka sampèyan jhughân punya hubungan rohani bân Kè Aziz. Bilâ ampon punya hubungan rohani sareng Kè Aziz, ghuruna Kè Aziz salamet, Kè Aziz salamet, sampèyan lagghu' noro' salamet è ajunanna Allah. Laèn di imam. Jadi begitu. Betisku bârâ. Yang tapè kaulâ mon toju' kan ta' peddhâng kabeh. Ta' nemmo jhâ' pagheddhâng kan dâ' iyâ. Ya ghâllu ra. Para rabu. Ya Allah, ya Rabbi, kaulâ lebur nèng. Acara terro mon duka polè kèng tako' pettong bân binè. Ko' ongghuna jhâ' sakèng bâgi ro mon duka polè dina. Iyâ. Alhamdulillah, kèng ghun tako' èpettong binè ro. Polana ana'na la bânnya'. Binè bâdâ tako' èpettong. Dhâddhi, sè pèrak, sapa sè ngoca' pèrak? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, Lè', pong-pong empèyan ghi' ta' èrok-èrok bân binèna. Pong-pong ghi' ta' andi' ana', pabhâjheng empèyan, Lè'. Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi. Adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Berhati-hati dalam bertindak. Empèyan kodhu mèkkèr pamateng. "Idza aradta an taf'ala syai'an fatadabbar aqibatahu." Bila kau ingin melakukan sesuatu, pikir, è bingkèngnga, happy ending apa bad ending? Nyaman di budina apa nyaman apa jhubâ' di budina? "Fa in kana khairan," mon kèran happy ending, "fa amdihi," terrossaghi. "Wa in kana syarran," mon kèran bad ending, jhubâ' di budina, "fantahi," la jhâ' terrossaghi. Istikharah pasèpa'. Istikharah pasèpa'. Halo? Istikharah pasèpa'. Empèyan nè'-binè', nè'-binè' rè biyasa, ka'dinto kèya, sè terapas biyasa. Wahai para santriwati, bilamana ada orang yang ingin melamar kalian, Bilamana ada orang yang ingin melamar kalian, katakan dengan tegas dan lugas, "Saya masih belum selesai." Bilamana kita memang jodoh, pada suatu saat kita pasti akan bertemu. Nyaman, nyaman, nyaman. Èdingngaghi. Empèyan mangkèn aromasa paè' bâdâ è pondhuk Kè Haji Abdul Aziz, polana jauh dari keramaian, èpangafallaghi Quran, makanan ala kadarnya, sampèyan ta' bisa bercengkrama bân orang tua. Empèyan aromasa paè'. Kèng kèngaè, Lè', ghi? Kèngaè, ghi? Kèngaè calon muslim nèka. Mon ghu' pas salam empèyan entar ka compo', pas bâtek dâri bâto, kè. Mon bângal empèyan. Lu, èdingngaghi. Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Ghulâ ngabâlâ, kè lakè' kota ngabâlâ ka Banjar. Mon bâ'ân bilâ bhâi, kan? Mon rowa sè terapas biasa. Eh, halo. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Eh, empèyan san la molè dâri kanto, pagghun enga' empèyan ka kanto. Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili. Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak dapat dibohongi. Hatinya tetap terpaut dan kangen kepada di mana pertama kali dia tinggal. Ghu-lagghu bân, san la padâ andi' ana', kan bâdâ alumnian dinna'. Aro acarèta, ro. Bân enga' lambâ' sè pènter, woy. Iyâ. Oh, iyâ. Iyâ, kèng ta' dhâddhi. Dhâddhi bân sapa, bân? Padâ santrè dinna' kèyaè. Rèng dimma? Rèng Bâjârin. Eh, alhamdulillah, kok andi' ana' bârâmpa, bân, la? Andi' ana' duwâ'. Terros carèta, bân enga' lambâ', bâdâ ustad sè cè' ghântheng. Iyâ kan, dâ' iyâ. Nis-manis bârâmma, dâ' iyâ. Wah, kok sè cè' enga' rowa ka ustad sè bengis. Bâdâ dâ' iyâ. Aro carèta, ro. Ndak bisa dihilangkan, loh. Dâri kanto empèyan ta' bisa èhilangaghi. Empèyan kasta ghu-lagghu. Ompong empèyan ghi' ta' kasta. Pamarè ghâllu hafalna. Siap? Ko ta' tanya ka bâ'na, bâ'na sowa. Mon bâ'na kodhu marè, jâr. Mon bâ'na kan mènta bânnè èpènta, dimma bâdâ rèng lakè' èpènta dhu dimma bâ'na. Jhâ' jhungo-pajhungo nang. Wahai wanita, siap mamarè hafalan? Siap, ongghu? Alhamdulillah, bhunga kok. Kabâlâ kapan kembun, jhâ' ko'-tako'. Bilâ èpènta orèng, pas ta' endâ' tako' èkennèng kancèng. Duh, dimma ma' kennèng kancèng. Orèng hafal Qur'an ta' kèra kennèng sèhèr. Èdingngaghi, orèng hafal Qur'an ta' kèra kennèng sèhèr. Karna ghân metthèk ayat Al-Qur'an bhâi ghâbây tambhâna sèhèr. Apa polè 30 juz ta' èthèk-petthèk. Jhâ' din-dhâddhin buru baca ayat kursi, kan ghun metthèk. Mon 30 juz bârâmma? Katonon nè. Napa empèyan? Empèyan mon hafal Qur'an dumaghi mènta jâsa'an. Jâsa apa? Salamet la. Sip-hisip sè bâdâ ghuru kan metthèk dâri Al-Qur'an, ghuru. Empèyan 30 juz. Wah, salamet mènè. Salamet. Tennang. Ta' kèra bâdâ rèng ngancèng, yâ. Kèng ghi' bânnè bâjâna. Neng-neng, ra. Neng-neng, neng-neng. Èbèrri'na duwâ bi' ghulâ. Mon empèyan ta' ghellem akabin, ternyata buru molor. Bèrri' duwâ. Dâ' remma? Rèng lakè', halo? Rèng binè' kan ècèpta dâri tulang rusuk yang kiri, ya, betul? Berarti, ghuru tulang rusuknya sampèyan, nè binè' nèka. Dhâddhi empèyan, wahai wanita, ngoca', "Abdhina èpatoro'è tolang roso'na pasèra? Ma' namong ghâbây paparkiran. Patepangghiyaghi pasèra sè markir." Dâ' iyâ. Ètemmo lagghu'-lagghu'. Mon bâ', duh, mon iyâ. Merrè, ngono, no. Oh, bajing, Cong. Bajing. Oh, merengis mon la, ngabâs santrè lakè', potong. Dâ' iyâ, tenga'. Mon santrè lakè' kan dâ' iyâ. Aèngghi. Aro kèng nyodhuk, ro. Ko' ta' parcajâ sakalè, jâ. Ta' parcajâ sakalè, jâ. Mon karo ko' bâk parcajâ. Aro mon soro ngapallaghi, nonton, terentem. Bânnya'an rowa ghi, mon duh. Apal, Cong? Apal. Bi' pan tanya'aghi, "Ollè bârâmpa juz, Cong?" "Tello dus." Bânnè tello juz, tello dus. Mi goreng, wah. Cong. Aduh, wah, nang idhu, wah. Arè, mon la, ya. Aduh, ya Allah. Aro, aro mon la, ya. Ya Allah. Dâri ayemma ngèdhâ. Aduh, duh, dus matodus. Aduh, Cong, Cong. Aduh, ya. Lebur. Duh, lebur ongghu. Pokokna Kè Aziz ter sehat nè. Duh. Mèkkèrè, duh, ya Allah. Soro ka bârâ', ka tèmor. Sapowan kana'? Iyâ. Sambi alèrèk ka Kè Aziz. Adâ' la kana'. ngèco'an, jhâ' ngèco'an. He, jhâ' ngèco'an. Aro padâ ta' andi' pèssè sakancana. Ngèdhing. Jhâ' pa-ghâlpa dhiyâ, ngèco' jhârum, mon neng pondhuk, ngèco' jhârân dâpa' ka roma. Ghi? Oh, jhâ' ongghu malolo ongghuwân. Empèyan ngapallaghi Qur'an malè lekkas hafal. Ghi? Makè jhâjhân mon neng kancana jhâ' kala. Paham? Pangoca'. Bâdâ sè kala kadhâng. Embuwi. Paham, ghi? Empèyan. Nèser kèyaè, nèser kèyaè. Paham, ghi? Empèyan èlmona malè manfaat, malè paham, ghi? Sanèka, mon arowa, sènga', jhâ' jhungjhungan kalambhi. Mon kalambhi dinah makè ta' ghus-bhâghus, ta' osa branded, ta' osa bermerek, ta' osa jhâ' kènèserrè eppa'an, mon ta' andi' pèssè pagghun branded, kèng branded, dit, dit, dit. Branded kèng ollè ngredit. Paham, ghi? Ella ta' osa. Biyasana mon binè'an kalambhi biyasa. Jilbab syar'i, apa, wah. Kor la notop aurat la wis. Empèyan raddhin kor la notop aurat la raddhin. Mon tadâ' rèng binè', adâ' rèng binè' jhubâ' lè, raddhin kabbhi. Pokokna binè' raddhin. Lakè', iyâ dâ' iyâ la. Empèyan ghu'-lagghu' mon mèlèya judhu, jangan terlalu ideal. Jangan terlalu ideal. Sè penting la binè', iyâ la. Ko' terro andi' binè', binè', dâ' iyâ. Betul. Terro andi' binè', binè'. Islam, abhâjâng. Wes la, jangan terlalu tinggi. Khawatir tidak sesuai ekspektasi. Lagghu'-lagghu', Pak, pas kaco. È dimma bâdâ orèng sè ta' andi' kakorangan? "Man thalaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, nyarè judhu, sè tadâ' aibhâ sama sakalè, orèng jârèya ta' kèra nemmo, dia akan menjadi jomblo abadi. Jelas? Dhâddhi, la, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Sakonè' empèyan target kabhâghusânna, narget kabhunga'an pas sakonè' jhâ' ghi' tèngghi, ma'lè sakonè' kèya kasossa'anna. Dhâddhi empèyan pangoca', "Ko' kodhu andi' binè, hafal Qur'an. Glowing. Pottrana kèyaè. Akhlakka ghus-bhâghus. Sabbhâr." Ih, dimma nemmo? Makè nemmo ta' kèra kèndhâ' ghi', Pak. La dinah, ra. Parkara, oh, sè penting andi' binè, rèng binè, abhâjâng, Islam, selesai. Nèng-onèng bâ hafal Qur'an, bonus. Nèng-onèng bâ raddhin, ya bonus polè. Nèng-onèng pottrana kèyaè rajâ, ya bonus. Dâ' iyâ, nèng. Paham, ghi? Nah, lanang tenang, wè. Saya berdoa, malar moghâ sampèyan ollè èlmo manfaat barokah. È ka'dintona, dâri otak sampè' ka atè, dâri èpadhângdhâng èbukka'a bân Allah. Sehingga èpaghâmpang ngafallaghi Al-Qur'an, èpaghâmpang ollè nurra Allah, èpaghâmpang ollè nurra Nabi Muhammad, sehingga sampèyan dhâddhi orèng-orèng sè bermanfaat ghu'-lagghu' nalèkana ampon palèman di masyarakat. Demikian yang bisa saya sampaikan, sakalangkong sidi. Oh, du'a. Oke. Torè, noro'è ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah. Ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah. Ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah. Ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqribana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا أموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين مكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير، وبالإجابة جدير، وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.